Oke sobat, hari ini kita menuju objek wisata air terjun Bekasi. Ya, dalam perjalanan menuju ke sana. Nah, oke. Kali ini kita berlari di lokasi jalan air terjun dan kita bersama-sama untuk menuju perjalanan. Suasana jalan motornya agak buruk. Soalnya dipengaruhi oleh knalpot motor. Oke. Ya, air terjunnya sebelah gunung, sebelah kiri. Nampak? Pemirsa, kita tetap cukup berantusias sekali hari ini. Perjalanan kita masih jauh menuju ke Bekasi. Di kampung yang terdekat ke air terjun. Ya, kita sudah masuk ke kampung. Ya. Oke sobat, airnya udah kelihatan. Kita hampir sampai di TKP. Ini bukan jalan-jalan biasa, tapi jalan penuh tantangan sobat. Yuk, Pak sobat. Puncaknya sobat 2982 mdpl. Ayo Pak, lanjutkan perjuangannya. Lanjutkan perjuangan. Pemandangannya indah sekali.
Lanjut. Ini dah sampai lokasinya bapak ini. Ya. Air apa namanya ini, Pak? Air terjun, Pak ya. Air terjun. Oh ya. Air terjun. Mantap. Wow. Ini dijadikan salah satu ikon objek wisata Pasaman Barat. Sangat menarik sekali. Ya, saya harapkan pada pemerintah setempat untuk dikelola ini sebagai tempat wisata. Deras anginnya sobat. Aduh. Berat lagi. Tuh. Lagi mencari makanan. Tuh. Lagi berfoto-foto. Tuh. Airnya. Lihat. Oh, airnya. Ah, dingin. Dingin. Sekali mata. Deras sekali anginnya. Juga ya. Tuh tingginya wisata.
bapak ini juga mau mandi, tapi katanya dingin, nggak kuat katanya. Ujun Malangnya indah sekali, anginnya juga kencang. Tunggu video kita berikutnya pada air terjun berikutnya, yaitu 2 tingkat, tingginya lebih tinggi ini ya. Semoga menjadi tempat wisata ini sobat.